Күн бэс ыйын 11 күнэ, сарсыарда буолла. Сарсыардааҥҥы аһылыкпыт, чэйбит оргуйа турар. Сөп биһи палааккабыт бу. Таҥас-сап ыһыллан тоҕуллан. Бу маннык. Сплавка барар буоллахха хайаан да маннык гермомешок наада. Удобнай баҕайы баульнай баар буолар эбит уонна маннык уһун ньолбоох мешковина курдук. Хайаан даҕаны сплавка сылдьарга резина сандалия наада эбэтэр резиновай тапочка вот Дьэ элбэх-элбэх дьиҥэр. Ону дьиҥинэн туһунан пуос оҥоруохха баар эбит. Уолаттар гречка буора сылдьаллар кыргыттарга. Буктаатын да? Ээ бэһэҕэҥҥэ букпут да. Эк! Сиэбиттэр эбиппит да. Наһаа сүдүк арыйаары. Алаадьыны. Нету та. Гречка. Слава гречканы только так буһара буолуохтаах. Юнга. Юнга. Бэйэм тускуна кэпсээр этэ. Туох кэпсээн кэлий? Уоппускаҕар сылдьаҕын. Хаһан тахаан үлэҕэр? 20 сентября. Уу, уһун эбит баттаа. Хас хонуктааххытый уоппускаҕыт? Миэнэ выслугалаах буолан. Аа, эбиллэр. Ээ, оннук аһа, выслуга наһаа эбиллэр дии. Но обычно отзывтааччылар дьэ. Оннук буолааччы да? Буолар дии. Ол тимир диирин онтукпут уоллаҕа очень много железа здесь. Так, бүгүн оргууйдук хомуна сылдьабыт. Бүгүн дэриэбинэ Таатта Чычымаҕар сылдьыахтаахпыт. Онно музейдаах таҥара дьиэтэ баар. Элбэх интэриэһинэй көрүөхтээхпит, билиэхтээхпит. Бу курдук сарсыарда аайы хомунуу, палатка үрэйиитэ, киэһэ аайы төптөрү, ол курдук 9 хонугу быһа. Юнга түһэн иһэр. Береговой быатын устун. Сколько лет стажу, Юнге? 3 года. Дьэ, уол. Морской волк диэн, речной волк. Морской котик. Нет, не котик, волк все-таки. Чешский кот. А не морской кот. Сегодня будем с катамарана прыгать. Да? Я уже почти обсохла. Да. Славаҕа ити тугу быһааттарыахха баар эбит Слава. От ити кэтэрдиллэр дии. Итинник биһиэхэ переправа бөҕө баар ээ. Онно итиннигэ эйин суох буолар ээ. Таптыыбын кылгас сайыннар, Тыас төрөөбүт дойдубун. сугун аргыстаах Тулалыыр сэрии тыатын сүрэҕи сүүйэр алыптаах Сахам сирин таптыыбын Сүрэҕи сүүйэр алыптаах Сахам сирин таптыыбын Туналыйар налыалар Торҕон солтонон тустары Түмбүгүөлүгэр талалан Тыл көлөһүйэ умсары Түмбүгүөлүгэр талалан Тыл көлөһүйэ умсары Чычымахха биэрэккэ кэлэн түстүбүт, манна бээтин дэриэбинэтигэр киирбэтибит гынан баран, бу манна буоллаҕына 2004 год. Оо, манна наһаа үчүгэй хөтөлүүргэ олохтоох даҕаны ааттаах. Чэ, бу манна бытаастарга Уста туруй үйэлэргэ кэрийбэккэ, кэхтибэккэ Сахам сирин айылҕатын ситэрэн ситэрэҥҥин киэргэтэ Данил Афанасьев Кыыс Аммаҕа кырдалын ыччаттарта Ага. А здесь вот памятная, памятная табличка. 16 сыллаахха турбут бэһиргэ. Вот ты, козявка. Сөп бу буоллаҕына Атласовтар уһаайбаларын билэҕит да. Ол саҕаттан эрдэ кини проегынан оҥоһуллубут ханнык эрэ улахан бырааһынньыкка оҥоһуллубут үһү. Бу сир, бу бырааһынньык ыһыахтыыр сир. Онтон буоллаҕына туох дьахаһыбый ол кэнниттэн дэриэбинэттэн чугас сиргэ онно хайыыллар, ыһыахтыыллар эбит. Оо, үчүгэй баҕайы дьэ. Бу маннык туриһы оҕонньор олорор сээркээн сэһэн сээркээн сэһэн ээ булт байанайабыт булт байанайа манна бата халыҥ тыабыт кыыллара чочуллан оҥоһуллубуттар мастан. Уруулаах итинтэн була фонтан түһүөхтээх эбитэ үһү. Потом оҥордохторо дьэ ол кэмҥэ. Онтон кэнники билигин үлэлээбэт бу. Таатта оттон суруйааччыларынан биллэр дойду. Онон хайаан даҕаны бөрүө уонна чернилэ оҥоһуллан бу бу курдук туох баар эбит. Оо аны манна кэллэхпитинэ буоллаҕына манна кэллэхпитинэ бу айа арааската аата этиллибэт кырдьаҕастарга анаммыт туох быһыылаах аатара ааттара ааттаммат кырдьаҕастарга оҥоһуллубут Дьэ бу турар. Наһаа үчүгэй оҥоһукчу. Наһаа да үчүгэйдик оҥорбуттар. Синнээх Өбдөтөн Таатта улууһунан Амма өрүс устун дьэ бу. Саха саарына бэйэтин тыытыгар олорон эрэ устан иһэрин оҥорбуттар. Оо, үчүгэй баҕайы. Биллигит да кимин? Биллэн туран Кулак Сөкүлээх Өлөксөй Кулаковскай олорор. Бу буоллаҕына туох эбит? Алгыс түһэр сир эбит. Алгыс түһэр сир, алгысчыт буоллаҕына илин диэки хайыһан туран аҕыс кырыылаах холумтана бу турар, манна кини алгыыр. Сөп ититтэн киирэр баар. Оннук Өксөкү олорор ат уонна чороон. Ый, да бу хайаны көрөн турар мантан да үчүгэй эбит олох. Хайдах эрэ бу хайа бэйэтэ туһунан ньигири биэрэр курдук. Дьиктибэккин олох көрө иликпин. Хараҥа олох бордовай. Хараҥа бордовай уонна буоллаҕына түүлэрдээх курдук. Аатын хантан билиэхпитий, хаҥа көрөн бараммыт. Аны Алексей Елисеевич Кулаковскай түһүлгэтэ Чычымах Өксөкүлээх диэн суруллан турар. Онтон доҕоор, хатыҥнара кэрэлэриэн, хатыҥ чараҥнара киһини эрэ умсугутар, киһини эрэ киллэрэн олох манна хатыҥ чараҥ быыһыгар киир диэн ыҥырар курдуктар. Барахсаттар мастар. Орто дойду иэнигэр быһах батас төрдүгэр уолаккан буолаҥҥын күн сиригэр сылдьаҕын кэлэр кэми түстээн аар дьылы атарсан уолаккан буолаҥҥын тоҥ буору бурҕатаҕын ол эн бэйэҥ атаххын түгэҕэ суох эрэл сыллаххын хорсун санаалаах буолан орто дойдуҥ күнүн анныгар. Кэллибит бу турар дэриэбинэбитигэр. 2 километр диэн биһигини хоруйан оонньоон сүрэҕэлдьэтэн эппиттэр Юнга Гена. Аара баран иһэн суолга бу дэриэбинэ кытыытыгар бу курдук кэрэ айылҕа. Туох даҕаны сапсаһаххай сибэккинэн күөх хонууну тэлгэтэн кэбиспит. Дэриэбинэҕэ киирии маннык. Хатыҥ чараҥнар биһигини көрсөллөр уонна ону кытта хайда эрэ тугу санатар миэхэ таастаах айылҕатын санатар курдук. Ону билигин иһирдьэ киирэн көрдөххө Өссө көрүөхпүт онно манна бу Байанай киирээти кытта Байанай скверэ баар эбит дьэ. Онно манна бэйэлэрин араас кыта улуу булчуттарын хаартыскалара тураллар. Онуттан төннөн иһэммин өссө эбии хайыам көрдөрүөҕүм күрүөлээн хаһаалаан остуоллаан ыскамыайкалаан оҥорбуттара олус үчүгэй. Аны ойуурдарын иһэ Кирэ, кирэ диэн буолуо эргэ мас эргэ мас ыһыллаатааччы дии. Ол оннук иһин эргэрбит, өлбүт-сүппүт мастар суохтар. Тыы, бу хатыҥ мастарын сөҕөбүнэ. Ити аара кэлэн иһэн Амма устун устан да истэххэ, дэлэҕэ даҕаны Кыыс Амма диэн аттаабыттара. Чахчы эбит тоҕо элбэх буолсу быһыылаах бу дойдуга. Бу киирээтин кытта суол кытыытыгар бу үп-үрүҥ сибэккилэри көрөөтпүт да, бу бу үлүгэр элбэх дьэдьэн. Оо, ойуур иһигэр киирдэххэ төһөлөөх элбэҕин иһиби көрүөтүгүт. Аата үчүгэйин дьэдьэнни чычымах суолун кытыытыгар кэлиэххэ наада диэбит курдук. Уулусса устун хааман иһэбит. Бу курдук. Ол баараската центральнай уулусса бардыбаалаах. Аны ол тикинэн оскуолалара баара буолуо, администрация биһи буллаҕына уҥа диэки туораатыбыт. Онно Славалаах билэр кыыстарыгар, ыалларыгар баран иһэбит. Тэ Чычымахха бу Михайловтар дьиэ кэргэнигэр кэлэммит наһаа үчүгдүк эбиэттээтибит. Бу отону бу дьиэ таһын көрө сылдьабын. Ол көрдөхпүнэ, арай карета турар эбит. Бу карета мэнээхтээх оҥоһуллубут карета диэбитим. Утуйгут буолуо, туох буолуой оҕолор? Таайыҥ эрэ, олох таайыаххыт суоҕа. Бу буоллаҕына хаһаайын туалет оҥорбут. Киһи эрэ туалетты кэлиэх курдук дии. Аны маарын эппитим дии дьэдьэн буолунай диэммин. Оннооҕор бу дьиэ тэлгэһэтигэр дьэдьэн сибэккитэ ыһан кэбиспит бо, бу курдук элбэх. Онон дьэдьэн быйыл элбэх. Сөп, Чычымах пааркатыгар кэллибит. Биһигини буллаҕына манна Лена Михайлова туохха Что-то происходит? Ремонт Ээ, ремонт, аха, сөп сөп. Ханнык баҕар бөһүөлэктэргэ буоларын курдук ыһыах чугаһаатаҕына өрөмүөҥҥэ дьон кэлииригэр үчүгэй удобнай буоллун көстүүтэ туох буоллун диэн оҥороллор дии ол курдук ой уонна бэлэмнэнэ сылдьаллар далбар хотуттар аха дьэ били дьэдьэн сибэккитэ көбүөр курдук эбит маарыын киириэхпит киирии чычымах дэриэбинэтигэр киириэхпититтэн бу билигин билиҥҥи кэмҥэ хаама сылдьыахпытыгар дылы ойуур иһинэн барыта дьэдьэн сибэккитэ. Онуттан мантан аанньа ардах түстэҕинэ, кураан буолбатаҕына, биллэн туран, дьэдьэни арааската биэрэрэ буолуо бу сайын. Үчүгэй баҕайы күп-күөх. Бу оскуола дьиэтин да? Урукку уонна бу туохтуй токутуллубуттар. Аха. Или эбрят оҥороман туруорукта. Да. Бу сахакка оскуолабыт дии. Оскуола. Улахан оскуола дии. Икки тыһыынча сэттэ сыллаахха. Киирбитэ да. Да. Нам бэйэтэ да бу 2 12 сыллаахха реставрацияны барбыта. Да? Биир уһун уулусса баар. Главный уулуссаҕыт аата ким диэн? Кулаковского. Ээ, биллэн туран, Өксөкүлээх Өлөксөй уулуссата. Улица Кулаковского. Бу кэлио. Бу буоллаҕына комплекс. Площадь Победы. О, ну часовняла. Так, Амгинский наследный музей комплекс. Дьэ, манна бу билэр дьоҥҥут барыта хаартыскалар айанан тураллар. Биһиги улуу суруйааччыларбыт, ытыктыыр, убаастыыр дьоммут. Таатта улууһун Амма нэһилиэгэ Саха сирин уонна нэһилиэк историятыгар сыһыаннаах сирдэрин картатын көрөбүт. Тэ Чычымахха киириэххэйин эрэ. Отсюда приплыли была дии. Биһи онтон кэлбиппит да? Быһылдьаҕыт. Толлук үрэҕэ диэн бичигиннэ. Ханна, ханна, ханна? Оттуда, с Чурапчи. Харбона чишмаҕан бу кэллэ. Дальше Харбалаах вот эти оннук бараҕыт. Э, ол Кулаковского. Николаевский церковь построен в 1899 году. Чэ, киирдибит. Маннык харыстаан. Маннык гынар буолла. Сабыллар эбит. Киирэбит. Буолла бүгүн. Таҥара. Дьиэтин иһин Бу көрөн көттүбүт. Смотрите, бука. Ласточка. Былыргылыы көр бадарааны Да, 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 да. Сыһыартааннар аха оҥороллор хараҥаччылар. Бүтүн биллэрэн Аһан бээ кэлбиппитин биллэрдибит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн дорообо буоллун. Киирэр. Ытык мааны ыалга. Чаатаан туох эбит чараас кэлбэт. Чэ, атын суйбуппут тэбээбиппит. Манна все. О, не надо. Захожу. Тут наче прохладно. Яс Алексеевский Кулаковскай туга кини туһунан Былыргы тутул. Бу былыр кэнники сэбиэскэй кэмҥэ туох буолан турбутай? Кулууп. Кулууп. Ааһа. Атын дьиэ атын сиргэ буолар таҥара кулууп буолар, оскуола Үксүн буолар, барыта ол кэнниттэн ыскалаат игин буола сылдьыбыт буолааччы дии. Бу кэнники барыта Свечка. оҥоһук буолла. Оттон Бу тупсаран барытын кэнники Аны оҥоһук. списка может, у кого-нибудь списочка есть? Спичка у кого-нибудь есть? Зажигалка. Да, иначе есть Может, свечку поставить? Чумахской Николаевской А то церкви. такой списка ведь 1904 до Э, да. 1911 года. Так. Дьэ, бу тыһыынча аҕыс сүүс дьэ 1890 году начало строительства. Это только в 1890 году так жители Наслега написали письмо в духовную консистерию города Якутска в то время, чтобы тут построили церковь. А в 1856 году здесь ничего не было, построили часовню Святого Николая. Маленькая часовничка была. А потом вот церковь. Через 3 года только дали разрешение. Вот с 1893 года началось. И вот окончание, открытие было 1899 год. День декабря. Смотрите, бревна. Кэпкэтитти. А, пластинки, да. Чугас алаастарга түһээн түһэрбиттэр. Ким хаччытынан, ким маһынан бу тутуутугар. Аха, онно гынаннар буолханна. Уонна муннуктара туох диэн эмнэр немецкэй дэнэр эбит. Вот. Аха, Ол кэнниттэн урут балаҕан этэ буолла дии. Бу таҥара дьиэтин тут хирайыннык болу бу нуучча дьиэлэрэ дьэ ол кэнниттэн тутуллан барбыттар. Бу былыргы маастардар көрүҥ, хайдах курдук туппуттары. Аха, ону Суотту таҥаратын дьиэтиттэн Верещагин диэн таҥара үлэһитэ кэллэн, ход работы бартын көрөн. Аан эппиэтинэстээх аҕабыт эбит. Проверяли ход работы. Ох, проверка диэн буолуо да кини көрөн, истэн, сүбэлээн уонна батын отчуоттуура буолуо туолсаҕына. Аха, вот кини кэлэн под его тугунан чуйбаатык, ону эппиэттээх пакетэ диэн оттон архыпка оруллубут. Верещагин диэн. А так в Ытык-Күөлү Преображенскай таҥара диэтэ, маннык сыл баһаҕар атаҕар кэлэн таҥара дьиэтэ уһуоҕар мунньа-мунньа оҕолору ааттыыр, өлбүтү хайыыр эбэтэр сахсылыыр эбитэ үһү. Эрдэ эрдэ. Баар, все. Да. Онтон Ага, вот. Ол барыта Ытык Күөл таҥаратын дьиэтигэр баар. С 1920 года до 19 целый журнал бэлэм, а так 1920 уже тетрадька маҥкыра. Вот, он оҥоһуллубут. После этого уже все. Гражданский сэрии Манхаяннаҕа Сэбиэскэй былаас олохтонор. Вот, огома понятно. Наһаа чудук маннык курулаһалдьар. Уонна так работник церкви онно барта курулаһалдьар. Чүй бат, чолкай бат. Киһи көрөн архыыба хасыһан хайыхха огун. Куполом олохтоох. А вот это уже недавно. Купола в 2012 году а вот олохтоох маастар Малышев Наум Еремеевич. Кини билин билерим булу. Намҥа олорор. Малышев. Наум Еремеевич кини була чычмахтан төрүттээх наһаа уус. Вот кини оҥорбута. Малышев диэн что-то я слышала. Ага. Наум Еремеевич. Улахан дядя. Так, не помню. Баҕар билэргит буолуо. Вот кини. А так бу манна куорат таҥартын диэти биэрбитэ бу диэти. Бу манна киирбэттэр диэчэллэр. Ол кресты көрөҕүт? Үһэ крестар да крест. Кресты баар буолуохтаахтар. Кэрэ көрүөххэ эрэ. Манна Онон баһаарбыттара бу үөһэ бу ол бүөлэнэн хаалбыт үһү бу кэнэ. Бу мастарын көрөбүт. Бу былыргы ол кэмнээҕи бэйэтин кирилиэһэ турар. Оннуттан бу тутуһарын кэнники эмиэ оҥорон биэрбиттэр. Аны мастара улахана, бөдөҥө. Исторический памятник, эти, вернее, реестр памятник Бу для потомков же это сохранить. Я не буду так фоткаться, потому что я все хрень. Думаешь? А с берега совсем не видно, а здесь вон сколько людей живет. А портрет он. Ага, постоянно кэллэ. А вот это синяя, это кочегарка, да? Манныка Это современная котельная. Там все есть. Вплоть до душевой, вплоть до туалета. Бу колоколлар тыастара барда. Юра, бу куораттан мантан церемония диэн хайыти Начал это. Онтон обязательно спиһэккэ бар буолбута. Бары буолуох. Оччо эрэ сохранение киириэҕэ. Сохранность. Своевременно отстояли, более было. Таких же женщин неужели не в списке? Чөй баатык барытын тулатын күрүөлээн, хаһаалаан оҥорбуттар. Онтон бу бу дьиэни эттэххэ э, Суорун Омоллоон били туохха ылаары диэххэ музей комплекс оҥороругар бу таҥара дьиэтин эмиэ ыларга көтүрэн илдьэн көһөрөргө антах центрга илдьэргэ үлэлээбит эбит ону маннааҕы чычымах кырдьаҕастара ол саҕана туох нэһилиэги тутан олорор киһи бары туруулаһаннар туохтаабыттар утарсаннар бу таҥара дьиэтин бэйэлэрин нэһилиэктэригэр Чычымахха хаалларбыттар эбит. Бу эмиэ биир көһөрүллэн кэлбит дьиэ эбит. Ол кэмҥэ оскуола в этом здании в 1905 году открыта начальная школа. Чычымах орто оскуолата арыллыбыт. Оскуола иһигэр үөрэххэ аналлаах ол кэмтэн үөрэх начальнай школа арыллыбытыттан ыла бүгүҥҥү күҥҥэ дылы туох хаалбыта, ким үлэлээбитэ, тугунан тутта сылдьыбыттара барыта бу оскуола иһигэр музей буолан харалла сыталлар эбит. Бу ол саҕана оскуолаҕа ийэм оҥоттороллор Ээ, бу кырдьык былыргы Уже хорохтор кэнники оҕустар. Бу былыргы иһиттэ. Матаччах диэннэ. Былыргылар дьэ биллэллэр аһы. А так былыр оҥоһуллубут. Реставрация. Билиҥҥи ото кэнникини можно дииллэр. Афанасьев Владимир Куприянович бу ким дии? Намҥа олорбута дии. Да? Шахматчы. Шахматчы да? Сэрии Ардьакайдаах. Сэрии тыыл бэтэрээнэ. Сэрии бэтэрээнэ буоллаҕа. Шахматчы. Копия дии. Туга буолуо? Бигэ төрөөбүт олорон. Кини манна олорон өлбүтэ. Билиниэттэн өлбүт. Татьяна Еремеевна диэн кэргэннээх. Уу, Жанна Афанасьев Куприянович ким этэ аата? Чаһаргас. Дом, смотрите, народного поэта Эллен. Окна какие большие дырку. А, в те времена. Ага. По тем временам. Күн көрүө, от түүнүө. Кини тылларыгар Вячеслав Иванович маннык наһаа скульптурнай Көрбүккүт диэн Эти эти барта Эти киниэнэ. барта киниэнэ. Скульптурные произведения. Алгыстаах аартык диэн. Сөп. Саха народнай поэта Эллэй Серафим Романович Кулачиков Чэйгэ кини аатыгар уолугар кини бу да олорбут урукку дьиэтэ эмиэ Олорбут көһөрүл дьиэтэ, аха, кини олорбут дьиэтэ. дьиэтэ Билин киириэхпит манна барта. Манна тутуллубут көһөрүллэн аал. Көһөрүллэ. Бу барта көһөрүү Ааха, комплекс. Ээ, музей комплекс курдук. Музей комплекс олен көһөрө. Ити дьиэ бу макет өксөкүлээх Дьэрэ, ыаллар дорооболорун. Это уже Аха. Тыы, бу буфет миигин көрбүтүнэн көрөн, олох наһаа да үчүгэй буфет турар. Красавица, туох да маҕан, халлаан күөх байбаралаах, былааччыйатын кэтэн, киэркэйэн ахан турар. Эллэй аймахтара, Эллэй биир дойдулаахтара уонна бу стендэҕэ оҥоһуллан тураллар. Ээ, манна иккис Вай! Бу Барчакова Надежда Николаевна Үлэтэ. үлэтэ. Чычымах ыһыаҕа дуу? Ээ, Барыта туга бар барыта дьэ, бар көрүҥ. дьи. Барыта Аха. бар. Таҥара Таҥара дьиэтэ, дьиэтэ. пааркабыт, Уай, наһаа Кыайыы Мгм. болуоссата, киирии Чычымах диэн ол. Бу Өксөкүлээл Өксөй. Ээ, Учай билигин. алааһын Аха. киинэ. Гражданскай сэрии. Эбээ. Эбэрспит, бу хочобут, балыкпыт. Бу аллара Наһаа бар. да үчүгэй оҥоһуллубут. Муруохха диэтэххэ да. Наһаа Наһаа үчүгэй дьиэ. Бу тайах тириити тууттан түүтүттэн тигилэбит түүппэх үһү. Уай, сырымнаас. Көрүҥ бу манна сүүрбэккэ катыллааччы. Ким тикпитэ, ким хайаабыта. Аха, сөп. Ыскаап. Маҕан буолан турбут үһү. Эриэскэ билэн онтон да ырыа ырыа буолбут. Учай алааһын балаҕанан копия Копията. балаҕан. Ээ, мин былырыын онно Учайга сылдьыбытым ээ. Аха. Пеший походтар. Походтар кытта. Кимнээх этэ? Куораттар. Ээ, манна Аха, ону ким киэнинэн эмиэ. Это бу уже Владимир Иннокентьевич бу кини проекттаан туппут балаҕана. Ээ. Үтүө күнүнэн доруобаларын, сөрүүнүн үчүгэйин. Ух ты, как здесь холодно. Бу Өксөкүлээх Өксө хэттэрэн тириэтин Ээ, бэһит. Кыбытыыннар тикпит. Аха. Ким о үлэтэй? Алаас хотуттара диэн алаяччы Татьяна Васильевна истэнньэҥнэри тикпиттэрэ. Көрүҥ. Сэттэ Наһаа үчүгэй мэтириэл. Как так можно, да? Бу көр, бу аас тэллэҕин Татьяна биһи истэнньэҥмит аһаама ытыктыыр убаастыыр киһибит Васильева Ефимова Татьяна Васильевна тикпитэ бу. Көрүҥ эрэ. Ону муж хааска түһэрибит маны. Информация туттар. Бу кини туохтара дии. Куполларын олохтоох маастар Кулаковскай Андрей Иванович Очо бу Кулаковскайдар кытта сибээстээх киһи да? Сибээстээх. Кинилэргэ гин түһээччилэр. Бүтүн Атын атын таҥара дьиэтигэр эмиэ оҥортообута. Ыҥырыыга сылдьара. Аха, маладьыастар эбит. Чычымахтар. Чычымахха таҥара дьиэтэ баарын дьэ саҥа иһиттим, көрдүм. Үчүгэйиин. Сөп, маҕаһыыҥҥа буланы килиэп ыла кэллибит биһиги. Маҕаһыыҥҥа килиэп ыла кэллибит. Дьэ, кыргыттар, хлебпытын ыллыгыт да? Ты что купила? А, свои любимые купила. Ага. Магазин, бары-барыта баар. Мохито бар Я буду мохито пить. Чычымах музейга сылдьан, ыалдьытымсах Михайловтар дьиэлэригэр ыалдьыттаан бараммыт дьэ бу төрдү ааһыыта төптөрү Амма эбэбитигэр киирэн эрэбит уолаттарбыт маарыын эрдэ барбыттара биһиги музей көрө барарбытыгар дьэ уонна Лена биһиэхэ Үс бытыылка быыппах, маҕаһыынтан килиэп, дьоннук гынан бараммыт арыы, дьиэтээҕи арыы наһаа үчүгэй. Эппитим курдук Амма нэһилиэгин булчуттара эбитэ бу былаана Байанай Скверэ бэйэлэрэ оҥорбуттар. Онтон бу бу дойду дьонуттан эр дьоно барыта булчуттар буоллаҕа дьиэбит да. Аһа 1895 сыллаах төрүөхтэн саҕалаан бааллар эбит. Амма устун, Амма бэрит устун устаммыт Харбалаахха кэллибит. Харбалаах аннынан ааһан эрэбит. Дэриэбинэтигэр тахсан маҕаһыыҥҥа наадабытын ыллыбыт уонна салгыы айаммытыгар туруннубут. Үчүгэй баҕайыбыт олох. Эбэ үрдүнэн олороллор, санаатахтарын аайы балык, санаатахтарын аайы сөтүө.